Jesuh neitu na si lo ahcun nunsan nei lo, rasuahsan nei lo, nu ih pum sung ihsi suahman nei lo minung na si. Hremhmun tla ding men ih rasuak fang na si. Zaangfah umza zet leilung mi hmuahhmuah lakah na si ding. A pahnihnak ahcun ziangtiin a ti, curuangah thih khal le a hlawk sinsin a ti. Anih cu mi piangthar Khrih neitu a si ruah, ka thih khal le ka hlawk deuhdeuh, ka hlawk sinsin a ti. Ziang ruah a ti thei? A thih a si le Jesuh Khrih hnen a thleng ding. Famkimnak hmun ih a thlen ding ruangah thih khal le a hlawk sinsin, tiah a ti. Nang teh thi ta awla na thi lai ding, kan thi thluh ding, na hrangah a hlawk sinsin pei maw? Famkimnak hmunah na thleng pei maw? Maw na thih ding hi ṭihnung deuhdeuh,